So today is another day on the road. Winter is almost निकलने वाला है. Winter is almost going to end, and we are doing one of our last winter short trips. And जाए तो कहाँ जाए? So we are going to, as usual, one of our favorite places, of course. अब तक आप लोग समझ गए होंगे. That is Delhi. And इस बार actually we were thinking of going to Mumbai. That is what the plan was. That we'll go to our home. So एक साल हो गया वापस. Last time we went was 1 year back. The link is up there. हम सोच रहे थे इस बार हम लोग जाएंगे मुंबई, but unfortunately the moment we got ready to go, or at least we were kind of planning and we're kind of making those plans to go. उसी दौरान आपके the cases of COVID increased, and the restrictions have kind of been put up in Maharashtra, and we decided to hold our plan, for some time, some more time. And so इसीलिए हम लोगों ने my parents are still back in Kolkata after that trip to Kolkata. So what we three decided, तो क्या मतलब two of us decided that initially of course planning तो ये था कि हम मनाली या ऐसा कुछ जाएंगे पहाड़ों में. But then we checked the temperatures, it's still about 1 degree, -1 in the once the sun sets in the night, which could be a little tough for the day one. So we then कहीं मनाली या कहीं जाएं और हम सिर्फ होटल में ही बैठे रहें, it would not make a lot of sense. So हम लोगों ने decide किया, okay, let's take a small break, let's go to Delhi. At the same time, another important development has happened. I think one of my what's that? Hold on. Yeah, my brother-in-law his marriage is kind of getting fixed, so that calls for another celebration. So yeah, सब मिला के we are going to Delhi. That is what is the idea. Join us. देखते हैं इस बार दिल्ली में और क्या मजे लेते हैं. पीछे तो आप देख ही रहे हैं. We as usual created a bed, and my wife and the kid is fast asleep. Kid तो खैर जाग गया, but चलो he's lazing around. क्या डाला है मम्मी? करी पत्ता। अच्छा। करी पत्ता लाल में। खुशू। ये बस ना। डालूंगी अब धीरे धीरे। नो, करने क्या? आ करो, आ करो। आ करो। Very nice. ये खा ले। Hello and a very good morning आप सबको. And look who I have here. Shoo, छोटा सा चुट्टा. Okay, so today is the Friday, and Friday of March 2021. I think today is the 12th. आज हम लोग जैसे कि आपको स्टार्टिंग में कहा था, we have come to Delhi, our usual destination in most of the cases, in the most of the smaller छुट्टीज, most of the vacations जब से हम लोग देहरादून पे आए हैं. It's a beautiful cloudy morning. It's about 6:45 in the morning in Delhi, and this is exactly what जो मैं हमेशा सोचता था, चाहता था कि सुबह सुबह दिल्ली में, not in one of those apartments of Delhi जहाँ पे हम लोग पहले रहते थे, but more of the Delhi as we know it, जो कॉलोनीज होते हैं दिल्ली में बसे हुए पहले के पुराने, बहुत सारी जगह पे है. वेस्ट दिल्ली में कॉलोनीज है, आपका ईस्ट दिल्ली में कॉलोनीज है, एंड दे वेरी नाइस ओल्ड ऑथेंटिक ब्यूटीफुल कॉलोनीज. तो मुझे हमेशा ऐसा लगता है कि काश कभी ऐसे जगह पे रह पाते हैं. एंड हियर इट इज, इन लॉज जहाँ पे रहते हैं, इट इज़ वेरी सिमिलर
एंड आज हम लोग यहाँ पे अर्ली मॉर्निंग माई लिटिल किड शुशु और मैं हम लोग ऊपर आए हैं छत पे. एंड पकौड़े वाले मौसम है जैसे कि यहाँ पे कहते हैं दिल्ली में. इट्स ओवरकास्ट एंड it's not cold anymore. थोड़ी सी chilly है. What's wrong with me? Not even chilly. It's like kind of comfortable and pleasant. Fan से पंखा से कम चल जाता है. Not like in Dehradun which we left, जहाँ पे काफी ठंड है अभी भी. So yeah, early morning we are about to see the sunrise, and we are nicely having a beautiful morning walk. A walk, of course. He is walking like this. Yeah, but it's a nice dad and beta time together. And it has finally started raining. मेरा फ्रीज नीचे छोड़ दो फ्रीज टाइम. देखिए इससे पैर बाहर नहीं निकल रहा था और मुंह में ग्रिल बिल्कुल नहीं है. मारूंगी मैं. Oh, raining. मुझे नहीं बेटा. या तो बर्बाद कर दो. या तो बर्बाद कर दो या फिर आबाद कर दो. या तो बर्बाद कर दो या फिर आबाद कर दो. वो गलत था ये सही है झूठ ये आज कह दो. इतना एहसान कर दो. इतना एहसान कर दो. पूरे अरमान कर दो. लब पे आकर जो रुके हैं भाई वो हर्फ कह दो. मेरी सांसों से जुड़ी है तेरी हर सांस कह दो. मुश्किल आसान कर दो. मुश्किल आसान कर दो. या तो बर्बाद कर दो या फिर आबाद कर दो. मीठा सा ये जहर मैं तो पीता रहूंगा. तू खुदा न सही मैं तो सजदे करूंगा. मीठा सा ये जहर मैं तो पीता रहूंगा. तू खुदा न सही मैं तो सजदे करूंगा. Okay, so it is about 10 o'clock in the night and we have stopped on our way back to Dehradun. This is the 13th of March, maybe. It's a Sunday, it doesn't matter. So on the way back, exactly मुजफ्फरनगर से पहले there's a food court जहाँ पे KFC की दुकान है. KFC outlet is there, and वहाँ पे that's our favorite stop. That's where we have KFC always. And we've stopped, had our dinner, 8 pieces of chicken, 2 people, and we're on our way back now. Bye. हमको फरहाद कर दो.
एहसान कर दो, इतना एहसान